bo będę mówił o wojnie, która rozpoczęła się w Polsce w roku 1 września 1939 roku, a skończyła się w maju 1945. Kapitulacja Niemiec. No więc jak żyli ludzie w tym czasie? Jedno wiemy, że czasy, które przeżyliśmy wtedy, były najokrutniejsze w dziejach ludzkości. XX wiek ogólnie brany, a więc także i ta nie tylko sama wojna od 1939 do 1945, ale cały XX wiek należy do najokrutniejszego czasu w dziejach ludzkości. W tym czasie zginęło najwięcej ludzi w czasie tych różnych wojen, gdzie liczy się na setki milionów. Ja może ściągnę sobie swet. Więc zacząłem chodzić do szkoły podstawowej od 1 września 1938 roku. To była Polska, pełna radości i nadziei. W tym czasie w Polsce dokonywano budowy nowych rzeczy i tak dalej. Naród zapalony do odbudowy Polski, nie tylko tej materialnej, ale także duchowej narodu polskiego. No i właśnie te czasy były wspaniałe, bo wystarczy dodać do tego, że mieliśmy także wspaniałych ludzi, którzy podejmowali różne dzieła odbudowy Polski, a także odbudowy moralnej narodu polskiego. I dlatego panował wspólny entuzjazm. To się dało odczuć. Ja wtedy przed wojną ukończyłem 1. klasę szkoły podstawowej. I pamiętam pewne obrazy, które mnie jako dziecko napełniały prawdziwą radością. A więc, kiedy w niedzielę szedłem z rodzicami do kościoła w Jarosławiu, po drodze mijałem rzesze ludzi idących do kościoła. Oprócz tego ulicami w czwórkach żołnierze szli oficjalnie, prawda, do kościołów. Nie do jednego. W Jarosławiu stacjonowało 4 pułki Wojska Polskiego. Dlaczego? Bo marszałek Józef Piłsudski po wojnie ze Związkiem Radzieckim i odniesionym zwycięstwie
Wtedy wzdłuż granicy wschodniej we wszystkich miastach postarał się o to, ażeby tam było wojsko polskie. I Jarosław, dlatego jako pierwsze miasto na granicy wschodniej, właśnie miało aż 4 pułki Wojska Polskiego. Jako taka twierdza. Następna była Przemyśl, Radymno, Lwów, Tarnopol, aż po prostu do północy, do końca. Więc wielki człowiek, patriota, i dlatego przewidywał, że Polskę trzeba umocnić na granicach. Coś podobnego jak dzisiejsza sytuacja jest też w Europie, bo o te same rzeczy dalej chodzi. No więc w każdym razie żołnierze byli traktowani jako przyjaciele. I dlatego nikt nie miał pretensji, że tyle tych żołnierzy bywa po poszczególnych miastach. Bośmy wiedzieli, że jest to zapewnienie naszego bezpieczeństwa i naszego życia codziennego. W tym czasie oczywiście tu na tej wschodniej części Polski, a więc dzisiaj mówiąc na Podkarpaciu, wtedy nie było Podkarpacia, wtedy było województwo lwowskie. Proszę pamiętać, że my tutaj Tarnobrzeg, Rzeszów należał do województwa lwowskiego. I to było województwo lwowskie. I tutaj na granicy zadecydowano, rząd polski zadecydował odbudowę centralnego okręgu przemysłowego, a więc budowa zakładów przemysłowych. Na kraju Rozwadowa zadecydowano, że powstanie nowe miasto. Trzeba było wyciąć w 1936 roku trochę lasu, ażeby zacząć budować miasto, dla którego przygotowano już nazwę Stalowa Wola. I budowano tę Stalową Wolę. Niedaleko miasta, również w lesie, budowano hutę Stalową Wolę, potężną, i zakłady przemysłowe, zbrojeniowe. Przed wojną produkowano tutaj działa przeciwlotnicze 150. Były bardzo najprawdopodobniej celne. No więc i w ten sposób za Stalową Wolą następne miasto to Nowa Dęba, także przemysł zbrojeniowy. Idziemy dalej, do Mielca wstępujemy. Powstaje nowe miasto i powstają nowe zakłady lotnicze, budowa samolotów. Chodźmy jeszcze do Rzeszowa. W Rzeszowie zakłady przemysłowe, tak samo budowa silników do samolotów, które są składane w Mielcu. I w pierwszym roku produkcji wyprodukowano około 100
nowych losiów, bombowce dwusilnikowe zwane Losie, ale żaden z nich nie brał udziału w obronie Polski, ponieważ były skoncentrowane w okolicach Białegostoku, poukrywane. Wywiad doskonale wiedział i pierwsze bombardowania poszły właśnie tam i większość tych samolotów została zniszczona, po prostu nie będąc w powietrzu. No więc tak wyglądał ten początek, ale wielki entuzjazm wśród całego narodu, bo naród tęsknił po 150 latach rozbiorów, a potem zaledwie po 20 latach II Rzeczypospolitej, kiedy naród zaczął się dźwigać po prostu do życia, to znowu nastąpiła przeszkoda. W tym czasie Hitler cały czas dawał znać Polakom, że ma pretensje, że żąda zwrotu Gdańska i tego przesmyku wąskiego do morza. To były żądania zdecydowane. I Polacy wiedzieli, że wcześniej czy później wojna się rozpocznie, bo tego rodzaju człowiek jak Hitler nie ustąpi za wszelką cenę.